Le conte à rebours de Mirella. Mirella fixait l'écran avec un immense sourire. Le grand œil bleu semblait prêt à s'enfuir. Elle sentait déjà le vent siffler à ses oreilles. « Je suis prête pour le parc !» dit-elle à sa merveille. Son papa, Matteo, entra et lui toucha la main. « Le parc n'est pas encore ouvert, pas avant demain. L'air du printemps était froid. Les arbres sans feuilles. Attendons le soleil et les fleurs sur le seuil. » Elle regarda son calendrier accroché au mur gris. Jusqu'au mois de juin, les jours semblaient infinis. Mars et avril étaient remplis de devoirs et de pluie. Attendre les vacances était un vrai ennui. En classe, M. Soren se tenait au tableau. Il parlait de science, certains trouvaient ça beau. Ce grand projet compte pour beaucoup dans vos notes. Il est temps de travailler et de sortir vos bottes. Mirella était à son bureau, un crayon à la main. Elle essayait d'étudier les couches du terrain, mais son esprit rêvait de descente et de boucles. Comme une horloge arrêtée, elle n'était plus souple. Sa maman, Inès, s'assit près d'elle dans la cuisine. « Je sais que tu peux réussir ta bonne mine. » Elles ouvrirent les livres et étudièrent les schémas. Mirella sentit le courage guider chacun de ses pas. Elle rejoignit son amie Zola à la bibliothèque, où elles s'assirent ensemble sur un grand tapis sec. Elles dessinèrent les planètes et les étoiles du soir. Le printemps s'enfuyait, plein de nouveaux espoirs. Le soleil brilla enfin et l'herbe devint verte. Les plus jolies fleurs étaient enfin ouvertes. Elle passa son test final, répondant à tout. Elle connaissait les leçons jusqu'au moindre bout. Monsieur Soren lui rendit son projet avec fierté. Mirella ressentit une immense joie en toute liberté. « Tu as travaillé dur et tes notes sont les meilleures. Tu es maintenant prête pour de belles heures. » Enfin, Canada's Wonderland ouvrit son portail. Mirella comprit que ça valait tout son travail. Avec Matteo, elle monta vers le ciel bleu. Elle était la plus heureuse sous le soleil de feu. Mirella's Summer Countdown. Mirella stared at the screen with a giant, toothy grin. The blue roller coaster looked like a race she could win. She could almost feel the wind rushing past her ears. "I'm ready for the park," she said, ignoring her fears. Her dad, Matteo, walked in and gave her a small pat. "The park isn't open yet, Mirella, and that is that." The spring air was still chilly, and the trees were quite bare. "We have to wait for the sun and the warm summer air." She looked at her calendar hanging up on the wall. The days until June felt like they'd never move at all. March and April were full of schoolwork and rain. Waiting for vacation was becoming a real pain. In class, Mr. Soren stood tall by the whiteboard. He talked about science while some students felt bored. "This big project counts for a lot of your grade. It's time for some effort and for plans to be made." Mirella sat at her desk with a pencil in her hand. She tried to focus on the layers of the land, but her mind kept drifting to the loops and the drops. She felt like a clock that just ticks, then it stops. Her mom, Ines, sat beside her at the kitchen table. "I know you can do this. I know that you're able." They opened the textbooks and looked at the charts. Mirella felt courage start to swell in her heart. She met her friend Zola at the library near the park. They studied together until it was almost dark. They drew out the planets and the stars in the sky. The long days of spring began to fly quickly by. The sun finally stayed out, and the grass turned bright green.
the prettiest flowers that Mirella had ever seen. She sat for her final test and answered every part. She knew all the facts and the figures by heart. Mr. Soren handed back her final project with pride. Mirella had a feeling of pure joy deep inside. You worked very hard and your grades are the best. Now you are ready for a well-deserved rest. At last, Canada's Wonderland opened its big gate. Mirella realized the fun was well worth the long wait. She stood with Matteo as the coaster climbed high. She was the happiest girl underneath the blue sky.